can use uNkulunkulu angasebenzisa death to finish death. Ukufa ukubaqeda ukufa. God can use a problem to finish a problem. uNkulunkulu angasebenzisa inkinga ukuze aqede inkinga. God can use your enemies to finish his enemies. uNkulunkulu angasebenzisa izitha zakhe ukuba aqede izitha zakhe. It doesn't make sense. God can use your enemies to finish his enemies. uNkulunkulu angasebenzisa ezakho izitha ukuze aqede ezakhe. Sit at thy right hand Ehleli esandleni until I sokunene. make your enemies thy footstool. Ngize ngenze izitha zibe isenabelo senyawo zakho. He doesn't just do that. Akamane nje Enemies akwenze. must come. Kumele zize izitha. Everyone who's chosen by God Wonke okhethwe uNkulunkulu or who's going to be used by God, noma ozosetshenziswa uNkulunkulu there's always opposition waiting for that person. kuhlezi kunokuphikisana okumlindile lowo muntu. It all matters how do you handle these things. Okubalulekile nje ukuthi uyiphatha kanjani zonke lezi zinto. Do you hold on to the purpose of God Ingabe ubambelele enjongweni or you kaNkulunkulu drop it? Noma uyayilahla. It doesn't matter how many times you'll be attacked. Akunendaba ukuthi uzohlaselwa kangaki. As long as you hold the purpose, Phela nje mawubamba injongo, the book keeps on breathing. Incwadi iloku iletha, Keeps on breathing. Iloku iletha. Okay, let's take Isaiah 53. Isaya 53. Imagine Isaiah prophesied this in the Old Testament. He Khumbula said u-Isaya it pleased God waprofetha ngalokhu. To bruise and to wound his son. Uthi kwamthokozisa uNkulunkulu ukulimaza indodana yakhe. Now he was slain before the foundations of the earth. Manje ke wahlatshwa ngaphambi kwezisekelo zomhlaba. Now in heaven, there was Emazulwini. a lamb that Kwakunewulu. looks like it's slain. It was bleeding. Elalibukeka ngathi lihlatshiwe When lo. did that lamb enter there? Lingena nini kanti lewundlu lapho? When did it enter there? Lingene nini lapho? It means it first happened. Father, let your will happen on earth as it Intando is yakho in mayenziwe. heaven. So you were slain already. Ngakho ke vele Coming on besehlatshiwe. earth, the will happening as it is. Emhlabeni The lamb intando in yenzeka heaven njengoba already bleeding. Vele selihlatshiwe liyopha. Seven horns, Impondo eziyisikhombisa, seven eyes, namehla ayisikhombisa, sevenfold Holy Spirit. Nomoya oyisikhombisa. Let's go. Isaiah chapter 53, from verse 1. From verse 1, with NLT. Who has believed our message? To whom has the Lord revealed his powerful arm? Verse 2. My servant grew up in the Lord's presence like a tender green shoot, like a root in dry ground. Like a root in dry ground. There was nothing beautiful. There was nothing beautiful. Kwakungenalutho enhle. Ngaye. Let's go. There was nothing beautiful or majestic about his presence. There was nothing beautiful about his presence. Kwakungenalutho Ukuba khona kwakhe, ngokubukeka bekunganto kwakhe. enhle. That's why I said yesterday, Ingakho ngithe izolo you can be a man of God ungaba indoda kaNkulunkulu who carries a gospel ephethe ivangeli that can cause you not to be easily welcomed by anyone. Elingakwenza ukuthi Because ungamukeleki people ngoba fear persecution. ngoba abantu bayekwesaba ukuzingelwa. People fear people Abantu bayabesaba futhi abantu. More than Christians. They're afraid of persecution. Udlula abazalwane besaba ukuzingelwa. More than Christians. Kwedlula abazalwane. More than Ngaphezulu kwabazalwane. Abazalwane besimanje manje. Ufuna ngithi more you'll see. More than Christians Abazalwane besimanje are manje afraid of persecution, basaba ukuzingelwa, are afraid of being hated. Basaba ukuzondwa. And that's how they take the mark of the beast. Indlela abalithatha ngayo kuphawula isilwane. And they are not aware. Benganakile. If the world does not hate you, Izwe malingakuzondi it means you are one with the world. kusho ukuthi umunye nezwe. Kungenzeka ukuthi ibeast ayivelanga kuwe, so bishop yeza kuwe yathi, "Bishop, ngithathe namuhla." Uh-uh. Simply developing the love of the world in your heart. Ngokukhula nje kwekothando lezwe enhliziyweni yakho. You have welcomed the beast. Ususamukele lesilwane. Compromising with the gospel. Ukunciphisa nje You have ivangeli. welcomed the beast. Ususamukele Some people lesilwane. gather in churches. Abaningi bahlangana There's a emasontweni. beast amongst them. Kunesilwane phakathi kwabo. That's why now there's no more repentance. Ingakho People don't bengasaphenduki. change. People don't fear God anymore. Abamesaba uNkulunkulu. You must know there's a presence of the beast. Yazi ukuthi sekunobukhona balesilwane. Let's go. Iyathusa ne? Because yazi nginokubezwa abazalwane. Hayi laba bazothatha imark of the beast. Mara umuntu uthanda izwe. Mina ngivele ngithi hayi musu uwe wena uphethe imark of the beast. Wena? Ubani okuhlaselayo ukuthi wena ungumzalwane? Next. Akunamuntu. Uhlangana nayo yonke le nqubo evangu combined lento bathi combined nenza ivodka lapha. Siya combine nenza ivodka. Mixture of spirits. Inxube evange If yimimoya. there's a Holy Spirit, the Holy Spirit will repel other spirits. Makunomoya oyingcwele uyoxosha lena But eminye because imimoya. ivodka nihlangene nonke ngemimoya. Hayi ngomoya ngemimoya. Hayi combined. Then phuma lapha ndawele imimoya. Nohlebana manje. Because bekune beast. Go on. There was nothing beautiful or majestic about his appearance. Nothing to attract us to him. Nothing to attract. You see, bekunganento engasi-attracta kuye. The only person who was attracted to him Umuntu nje oyedwa wayehehekele kuye was the Father. kwakuwubaba. He was the only one who was pleased Nguye yedwa wayethokozile to wound the Son. ukuba limaze indodana. He was the only one who was pleased. Nguye yedwa wayethokozile Together with the angels. kanye nezingelosi. Yibo bebakhona ukumbheka nakalo. Ihamba lapha ilempi iphuma igazi. And they would stand up and say, "Behold, Bebasukuma here comes the Lamb of God." wathi nali iwundlu The one who have overcome. loyo The one onqobile who qualifies to open the book Lo which those ofanele. ones were not in. Ukuvula incwadi laba bayezwe ababengekho kuyo. Let's go. Nothing to attract us to him. Verse 3. He was despised He was despised and rejected, and rejected, Washiya. not accepted. Azange amukeleke. A man of sorrows, A man of sorrows. Umuntu wobuhlungu. Acquainted with deepest grief. We turned our backs on him We turned our backs on him. Samphendukela. And looked the other way. He was despised, and we did not care. Verse 4. Yet it was our weaknesses he carried. It was our weaknesses. We were not attracted to our weaknesses in him. Cabanga. He Azange carried our sihehekele. Weaknesses, but thina besingamfuni. Wayephethe ubuthakathaka bethu. Shuthi nawe ubuthakathaka bakho nokubona komunye umuntu uyakusaba. You get it? Sathi nasimbheka sabona ukuthi yo uphethe lamanga wami. Yo uphethe lobufebe bami. Shuthi bosaba into oyiyo ekuye ayithwele yena. Ayithwelele wena. Go on. Yet it was our weaknesses he carried. He did not carry his weakness. He carried Akaphathanga our ubuthakathaka weaknesses. bakho kodwa waphatha obethu. It was our sorrows that weighed him down. And we It was our sorrows that weighed him down. Kwakuwusizi lwethu lalumcindezela. Hayi yakhe, lwethu. Because we were chosen Ngoba sakhethwa in him kuye before the foundations of the earth. ngaphambi kweyisekelo. So he came on earth already asindelwa yithi. He came on earth already aphethe izono zethu. Because sakhethwa kuphi? Kuye. Kuye. And God knew ukuthi thina kumele sizwale kuphi emhlabeni siyizoni. Now you look at that, you think it's something that happened on the cross only. Wena ubheka lokhu ucabanga ukuthi into eyenzeka He was esiphambanweni slain kuphela. Wahlatshwa before the foundation of the earth. Ngaphambi kweyisekelo somhlaba. Before kuba nomhlaba, uNkulunkulu bekasesenabo abantu bakhe already ukuthi ngiyoletha abantu emhlabeni. It means into besayiplane kudala ngizoletha in abantu and bazowa. He knew about Adam and Eve. You think God does not know ukuthi Wayazi ngo-Adam Adam no Eva no-Eva. Babazowa? He knew. Wayazi. Why was Jesus slain before the world began? Kungani uJesu wahlatshwa So ngaphambi even kokuqala Adam and komhlaba? Eve, Ngisho no-Adam they no-Eva also received the sacrifice. bawamukela lowo mhlabelo. That's why after they sinned, Yingakho uNkulunkulu emva wenzani? kokona. Wahlaba isilwane wabambeza. Jesus. Jesus. God knew they will fall uNkulunkulu short wazi ukuba of his bazowa. grace. Balahlekelwe umusa wakhe. It was nothing new. Kwakungesinto entsha. God knows everything. uNkulunkulu wazi konke. We can look at Adam and Eve and think bekuyinto esha. No, God knows everything. He knew that Adam and Eve are going to deceive. uNkulunkulu wazi ukuba bazokhohliswa. Why was he slain before umhlaba uqala? Bekunganasono before uqala. So bekusono sakabani? Okay, asibuzane ndaba bekusono sakabani ngoba umhlaba lapho ungaqala. Wezingelosi. Cha. Salaba bebesecebeni likaNkulunkulu. They were not part of the book. The book is the plan of God. Incwadi icebo likaNkulunkulu. Abake bebangekho. What is man that you are so mindful of him? Uyini umuntu ukuba umcabange It kangaka? means God first thought about man. Kusho ukuthi uNkulunkulu uqala wacabanga And he ngomuntu. knew man must go on earth. Wazi ukuthi umuntu kumele aye emhlabeni. Men might enter the earth and disobey him. And umuntu kungenzeka aye emhlabeni bese engasamlaleli. So now, what did he do? He slain him before the foundations of the earth. Wayesemhlaba ke isekelo zomhlaba zingakabibikho. Shuthi uqala ukusixolela before even indodana yobethela. Bekabhiza sixolela. Until that athi ngiyenze physical manje. Babone ukuthi ngihlabile indodana. Because men can believe if it was only in the spirit. Now, whatever you go through, I said it yesterday. Ngakho-ke noma Ucabanga yini ukuthi ubhekene odlula nento esha. Dala udlulile kiyo spiritual. Jesus. The problem you are facing today, you Inkinga pass obhekene through nayo it in namuhla. the spirit. Udlule kudala kuyo kumoya. I see Isha. Thanks for watching. Continue to like, share, comment and search for more. God loves you.